Ayatan nga gagayem ken gagabsat, may samanen nagundaway iti makiadda kada kayo iti daytoy tiyempo. Iti daytoy nga banag sa dinuman itayan nyo iabrasami iti nabara parabor na po Jesus kada kayo. Dakay man nga agbibuya kada iti unag ti pagtangan nyo, iti unag iti iglesia, idanon mi iti panangkablaw kada kayo. As tamot pagyamanan tayo manan iti kadda ni Pastor Gaspar kada tayo na imbagal daw mo Pastor. Tama, Pastor. May sa gundaway manen, iti panakipasek tayo, iti dahito pananglipaso tayo, iti dahito leksyon tayo, iti dahito nga lawas. So nga, iti ragsak ti Diyos, ket idanon ko manen, iti tumunggalmay sa kada tayo, iti dahito nga oras, gagayem, ken kakabsat, sapay la kuma, ta dahito panagadal tayo, ket may buksilan manen, dagiti paspasamak, nga masapul nga mamuan tayo, tapno ti kasta iti panagpamati tayo, ket agtultuloy talata nga nabileg. Pastor, iti Paulo na ti adalan tayo daytoy ket ti konsilyo ti Jerusalem. Anya iti napasamak daytoy. Tagamin kalpasan iti umuna nga misyonero nga panagdalyas at ni Pablo ket napan kadagiti hinhintil ket itatan napan ni Jerusalem ket adu dagiti saludsuddan no apay nga napan dijay. Anya dagiti rumbeng nga ramiden mabalin kadi nga dagito hintil nga uray handang agkugit adda ti panagaisalakan kadakwada dagiti saludsud nga sungbatan tayo ngem sagbay na dayjay Pastor idalan mo man iti panglukat nga kararag. Agkararag tayo, Diyos mi aman nakabalin, gubwayan ti amin nga pamindisyon. Umasideg kami, Apo Diyos, iti trono. Iti daytoy nga oras. Tapno si kamanen kadi, iti mapadayawan, ting kami panagadal ti leksyon mi. Sapay la kadi, tasika iti mangted manen ti kinasirib, panakaawat, ken agbiag kami amayan natop ti pagayatam. Taday iti dawat mi ken Kristo Jesus. Amen. Amen. Ayatan nga kabsat, kitkitaan tayo dahil eleksyon tayo. No, anya itinapasamag iti umuna konselyo anapasamag iti iglesia iti Jerusalem. Kasagbay na dayta, awisan kayo man kakabsat nga lukatan nyo ti Bibliayo, ta kitaan tayo man iti teksto amang lukat dayto nga adal tayo. Nga masarakan ti Aramid 18, versikulo 9. Anya iti kunana di jay Pastor. Ket ti Apo kinunana iti rabi ti maysa parparmata ken Pablo. Di ka agbuteng, no di ket agsauka, ket di ka agulimek. Verse 10, tasyak addaak ken ka, ket awanto ti mangtignay amang kabil ken ka, taadu dagiti tattaw iti daytoy a syudad. So ano kitanda dito Pastor ket inpatalged ni Apo Diyos kini Pablo. Nga kunan dita saan ka ngagbuteng? Apay ta saan ngagbuteng? Kitkitaan na dito nga ado iti tattao na Apo Diyos dito nga agururay ang mapadamagan iti ibang helyo. Kititatan Pastor iti dito nga banag na nga idi nga dagitoy Iglesia Jerusalem ado dagiti salsaludsudda. No apay nga ibalatiwan iti damag ti panakaisalakan kadagiti hintel. Tay pagarubda dagitoy Hudyo nga iti panakaisalakan iti langay anda. Tababan iti tulag da kini Abraham idi nga kasapulan nga iti maysa nga mamati dapat makugit nga umuna. Kitatan na dati ni Pablon mamapanan kadagiti hintilen. Ipagarubda nga dagitoy ket tattao nga saan nga nakugit. Ket itatan idin nga addada dijay pastor ket addada di konseho ta makita ta ditoy daytoy adalan tayo itatta daytoy adalan tayo itatta ito na kabsat daytoy iti umuna nga konselyo nga mapasamak iti iglesia kasano kadi nga inaramid da daytoy anya kaditi issue pastor tapno iti kasta amo tayo no anya iti mapaspasamak iti konselyo daytoy iti baga iti Aramid 15 bersikulo 1. Kasto iti kunana iti bersikulo 1, ket adda tattaw ang naggapu ijay Judea, ket insuro dagiti kakabsat a kinunada, no di kay pakugit akas iti pagalagadan ni Moises, saan yo amabalin ti may salakan. Iso nga, daytoy pan nakakugisen, ison ti basihan, dagiti napan nga tattao nga nangiwarwaragawag
pinatalgedan da dayjay nga sursuro nga nagapo ni Moses. Kaslangay nga haan ka nga may salakan. Dito yun dayjay nga basihan. Dayjay ti pagtakderan da nga no saan ka nga makugit awan iti panakay salakan kanyam. Ket dagiti hintil handamot nga nakugit physically. Isu nga ibagada nga handa nga may salakan no dida nga makugit. Isu nga yaten nga kagayam ken kakabsat. Kaslay pasimudaag na nga iti panakay salakan ket babaen ti aramid tayo. Laglagi pon tayo ti panakay salakan sa laeng nga na patawd iti pisikal nga panakakugit no diket masapul tayo iti panakakugit ti espiritulan. Dayjay ti pudno nga nabalbaliwan nga daken Kristo dayjay nga nabalbaliwan nakugit iti espiritulan iti matang ni Apo Dios. Ko Pastor Sunga, dayto tinagbalin nga issue. Ijay ayan iti konsilyo. Nakasapulan iti maysa nga hintil ket makugit pay. Agbalin pay nga Hudyo nga umuna tapno may salakan. Ket daytoy nga argumento inserek dagiti mahon ko nga Judaizer. Anya ti kunana ijay 15 bersikulo 5. Pinatalgedan ta pa ijay inbagada di bersikulo 1 Pastor. Anya ti kunana ijay 15 bersikulo 5. Kasto iti kunana ti bersikulo 5. Ngem dagiti tattaw a sumurot ka dagiti parisyo anamati timmakder da anagkuna masapul akugiten ida ket ibilin kadakwada atong palenda tilinteg ni Moises. So iti argumento da DJ konsilyo Pastor ket kasapulan nga makugit. Kalpasan na suruten da itilinteg ni Moses. No handang aramidan daytoy ket awananda iti panakay salakan. Daytoy iti pagsasaritaan da ijay konsilyo Pastor. Ket itatan iditay nga pagsasaritaan da ijay konsilyo anya kadi iti panggabda nga panakay salakan iti hintel. Ta iti issue dijay dapat makugit. When? Anya ti statement of purpose na dijay. With the bersikulo 2, anya iti kunana di Pastor? Ti bersikulo 2, iti kasta idi anapataod ti supyat ken ringgor. Anapinget kada Pablo ken Bernabe asumupring kadakwada nagnunumwanda asumangat sa di Jerusalem da Pablo ken Bernabe ken dagiti duma kadakwada tapno iyumanda dayto asupyat kadagiti apostol ken kadagiti lalakay. So nga, daytoy nga papanda di jay Pastor ket adda-anda iti pannakaammo no anya nga talaga iti basaran iti pannakasalakan dagiti hintel. When? Ta iti ipagarupda dagiti Hudyo may salakan da babon iti panagkugit ta daytoy nga iti tulag. When? Isu nga adda iti konsilyo iti Jerusalem mapanda di jay tapno imtuoden da kadagiti lalakay no anya nga talaga iti basaran tapno may salakan dagiti hintel panagkugit kadi wenno dayjay panamati dakin ni Apo Jesus. Anya tatan idi nga aramidan da dayti Pastor anya iti proceedings nga naramid da. Anya ti kunana iti 15 bersikulo 7. Kastoy man tinaramid da nga proseso. Ket idi anabangon ti dakkel a supyat. Timmakder ni Pedro ket kinunana kadakwada lalaki a kakabsat. Amuyo kadagiti napalabas ngal daw. Ti Diyos pinili na kada kayo adagiti hintel dinggenda tingiwat ko ti sao ti banghelyo ken tapno mamati da. So ano kitaan da dayta Pastor iti method of discussion. When? No English ko method of discussion. Dadi argumento nga naramid da kunana di jay dakkel asupyat. When? Ija English kunana Pastor much debate. So ija mat konsilyo adda ti panagdidebate da madgayam. Iso kung nagbi-meeting tayo na minsan adda ti panagdidebate. Ngam dadi panagdidebate sana kay nga sawan nga intununal pas adda ti panagugudwa iti iglesia adda iti panagsakit itinakam tahang napatgan dayjay kid daw di may isa saan ko mga kasjay. No dikit di uray so da nagsusupyat da takunan na jagat dakkel a supyat. Ngam kinita da no kasano iti pagimbagan iti iglesia. Ngam anya tinagpatalged da di panakaisalakan da Pastor. Anya iti testimonyo ni Pedro. Anya iti kunana iti 15 bersikulo 11. Kunana ditoy
ngempat ken tayo agaputi parabor ni Apo Jesus, maisalakan tayo, akas met kadakwada. So ngay bagbaga na dito yan, nga maadal tayo, nga saan nga agapo dayjay panakakugit, saanan agapo dayjay ngay panang surot dayjay linteg ni Moses, iti pagtaudan ti panakaisalakan, no dikit din dayjay panamati kini Apo Jesus, ken panangawat ti parabor na, dayjay gayam iti pangrusingan, ti panakaisalakan ti maysa nga tao. Well, so nga, nasayatan niya, daytoy iti testimonyo daytoy pastor ni Pedro, babaen iti panakakonverter iti pamilya ni Cornelio. Well, Nga iti basaran gayaman iti panakaisala, saan nga panakakugit? No dikit di, iso dayjay, panamati tayo kina pa Jesus babaen iti parabor na ket may salakan tayo. well. Anya may iti testimonyo ni Pablo pastor. No, Basarakan daytoy ijay versikulo 12 matlaeng. kuna natin versikulo 12, iti idin amin dagiti adu at tao, nagulimek da ket diningig da ni Bernabe ken Pablo, amanar sarita idi kadagiti amin adat-datlag, ken pagilasinan, nge naramid ti Diyos kadagiti hintil, babaen ti pannakaaramat da. Daytoy yan pastor ket babaen iti kapadasan da ijay umuna nga panagmisyonaryo ni Bernabe ken ni Pablo. Napadas da nga adu dagiti na converter, adu dagiti mawat kina pa Jesus babaen iti parabor na gapo iti pamati dagiti kakabsat. So nga iten nga gagayem ken kakabsat anyan nga nagsayat daytoy. Nga uray pa iti umuna nga konsilyo iti iglesia iti Jerusalem kinita da no anya nga talaga iti pannakawad at iti pannakaisalakan. Pannakakugit kadi, panugtungpal ka dagiti linteg ni Moises, wenno pamati kina pa Jesus. Ket makita tayo ditoy ay nakabsat nga iti pannakaisalakan ket isu dayjay panamati tayo kini Apo Jesus. Isu nga babaen iti panamati kina pa Jesus saan laeng nga iti pannakaisalakan ket ayan iti Hudyo no haan no digiti patimot hintel. Isu nga ayaten nga gayem ken nakabsat daytoy iti naimbag nga damag nga iti pannakaisalakan ket isu ti panamati tayo kina pa Jesus saknapon na iti amin nga tattao nga mangited iti biag na kenkwana. Pastor, anya nga iti pasamak na, tanong kitan tayo, umalati taman basit iti libro iti Galacia. Takitaan no, anya iti argumento iti pannakakugit. Adda kadi iti kapapayaan na, may salakan kadi, wino anya iti kunana iti Galacia 1:1 ken 2. Kuna na dito'y Galacia 1:1 ken 2, ni Pablo may sang apostol, saan nga tibiyang dagiti tattao, ket saan met agapu ti tao, no diket gapu ken Hesukristo ken ti Dios Ama, ana magungar ken kuana kadagiti natay. Verse 2, ken dagiti suamin akakabsat, kakuyugak, isurat mi kadagiti iglesia ti Galacia. So, nung kitaan ta dito'y, Pastor, kung kuna dito'y ni Pablo, lang nangunan yung versikulo 1, no diket gapo ken Kristo ken ti Dios nga Ama ana magugar ken kuana kadagiti tay. Ibagbaga na dito nga nagbalin iso ng apostol saan nga no anyaman nga sekta tinangibaon. Well, No diket di daytoy ket nagtaod nga mismo kinni ni Apo Dios. Tanong kitaan ta dito'y Pastor, no iti pantibises iti pannakaisalakan ket pannakakugit awan iti mamaay na iti kinapudno iti ebanghelyo. Agkugit ka langin, may salakan kan. Di awan iti damag iti ebanghelyo. Kasjay ngem kuna ti Galacia saan? No dikit di iti pannakaisalakan agtaod kina pa Jesus tapno iti kasta iti ebanghelyo ket adda iti kay papanana. dagiti dakkel nga argumento da, ta ibagbaga na pastor, nga isimsimbulwan na, nga ti tao, ket masapul nga agtungpal ti lilinteg, panakakugit ken seremonya ni Moses, tapno may salakan. Ngem gayam, ipakpakita na di jay, ti panakay salakan, agtaod, iti panamati kini Apo Jesus. Bueno, so dayiti sarsaritaan na pastor. Ken anya pay, iti Galacia 2:2, anya pay iti sarsaritaan na ditoy. Dadi panamati kina pa Jesus daytoy hangapan nakakugit. Iti Galacia 2:2 anya pay iti kunana. Kasto iti kunana, ket simmang atak gapu ti paltiing,
ket impalawag ko ti sangwananda ti banghelyo ngay kaskasabak kadagiti hintil. Ngem naisingayan kadagiti maibilang a pangulwen dilaket ta agtartarayak kuma wenno nagtartarayak ngawan banbanag na. So nga, no kikitaan ta dito yan, Pastor, no itipan na kay salakan, kit panagkugit, awan iti mamaay na iti parabor na po Diyos. Well, Nga, dahito iti bagbaganan ni Apostol Pablo nga nagtarayak ko mga awan iti banbanag na. Nagpamatiak nga awan iti banbanag na. So nga, may isa dahito nga kikitaan tayo, nga babaen iti parabor na po Isus, imay iti pan na kay salakan. Saan nga dahil panagtungpal, saan nga dahil panagkakugit. Iti panagtungpal, Pastor, umay, kalpasan nga may salakan, iti may nga tao. Saan nga, agtungpalak, tao na may salakan, nakaan. Ragsagan tayo pa nga umuna, iti may salakan, kalpasan na, babaen iti ayat, response tayo kada di nga ayat, iti panag, tulnog. Iso nga, nung kita tayo iti Pastor, nasayat una iti parabor na po. Isus, anya pa iti kunana iti Galacia 5, versikulo 2. kunana ti Galacia 5, versikulo 2, ket kastoy man ti kunana. At to'y siyak ni Pablo kunak kada kayo. Ano awaten nyo ti panakakugit, awan ti magungunayon tuken Kristo. So ngat kasla nagriga taya, nga gapuk tatarigagayam ti may salakan, ket aramidam deje ngay panangsurot dagiti dagiti kaugalyan nga nang nangruna ti panakakugit. Ket kunana ditoy, numampay magunod mo iti nalintag ti matang ti tao, ngem mapukaw mo ti kararuam kini Apo Dios awan serbina. So nga ni Apo Dios tarigagayan na gagayem ken kakabsat. Anyaman ti aramiden tayo ti panagbiag. Siputan tayo ken imutektekan tayo kuma. Ngati panamati tayo ken ni Apo Jesus. Ket isu ti kangrunaan ti amin, nga isu ti manggargari kada tayo, tapno sumurot tayo kadagiti pagayatan na. Wen, Pastor, iso nga, nung kita antapay jay, mapantapay ti may isang panagnak na, iti Kolosas 3, versikulo 11. Pag panagnakan pa ito'y ni Pablo, no, anya ka di, iti pan na kay salakan, anya ti kunana. Aken kuha na awan ti Grego, ken Hudyo, pan nakakugit, ken di pan nakakugit, uray ganganaet, uray isita, uray adipen, ken agwayawaya, no di ket ni Kristo ti suamin, ket adda kadagiti isuamin. Yan, so naglawag, Pastor, kakula na dito ket amin, agdasal kini, apa Jesus iti pan na kay salakan. Saan nga han nga iti naimbag nga ramid, han nga iti pan nakakugit, no di ket di iti pan na kay salakan, adda kini Apo Jesus. Isu nga, daytoy iti palpalawag da, iti panawon iti konsilyo ijay Jerusalem, Pastor. Kaditatan, no kita antipay, kalpasan na dayta nga adu nga supyat, ken panangilawlawag da, no anya nga tatiripan na kay salakan, nga saan nga pan nakakugit, han nga panagtulnog, no dikidi, iti pan na kay salakan, adalang kinapa Jesus. Kaditatan, kasat no nga inikanda iti desisyon, daytoy iti konsilyo, Pastor. Dahito kat masarakan iti 15 versikulo 29 iti aramid. Anya iti kunana. Kasti ti kunana ti versikulo 29, isu nga aday wanyo, dagiti banag anay daton kadagiti saan apudno a Dios, ken ti dara, ken ti animal, analmes, ken ti pannakikamalala, ket no agalwad kayto kadagiti abanag, na imbagto ti rami denyo, sapay kuma, ta naimbag kayo amin. Daytoy nga decree nga naramid da, daytoy kapitulo 15 iti aramid, Pastor, daytoy iti bagbagada nga Jerusalem Council. Well, Daytoy nga kapitulo. Kaditatan kalpasan dagiti adu nga supyat da, adda tinaramid da nga decree nga suruten dagiti hintil. Nga kunada ditoy kasparigan ko na dijay bersikulo 29 tay binasa mi datay nga idyanda dagiti banag anay daton kadagiti san apudno nga Dios. well, Aditi idyanda. May kadwa ket dayjay pannangan iti dara. Then may katlo liklikan damoy dagijay
panaki kamalala. Ken dagiti karkarne nga saan nga napadara. Daytoy iti decree ijay Jerusalem. Ket itatan iti dagsa daytoy pastor adu dagiti Kristiyano nga mga arama daytoy. Nga kunana laki din no dayta nga upat ket hamong aramidanen oray ka nga giling ti Sabadon oray no kanamon itagijay makaremon basta dayta hanggang nga pumampanaw dita dagiti yung kunada. Ngem ayten nga gayam ken kakabsat. Idi nga panawon nga narami dito nga decree iti panagngilen iti Sabado ket saan nga problema. Ta isu iti aldaw nga panag ngilngilin ta. Ken dagiti makan nga nailanad iti Levitico 11 dagitoy ket anuruten da pa ilang ide. Oray pa no adda daytoy, oray pa dagiti hentil ayten nga kakabsat. Isu nga daytoy iti decree nga naramid da nga isu iti solusyon dayjay problema da kadagiti hentil. Ngem ilaglagi pun tayo, iti issue nga tinakil da ditoy ay ito nakabsat, no anya iti basaran nga may salakan dagiti hintil. Ket iti basaran da, ni Apo Jesus lang nga ito nakabsat. No saan nga may salakan ti hintil, iti pamati da kina Apo Jesus, kastamot iti panakay salakan dagiti Hudyo, ken da tayo anatawan. Pastor, kasano nga dimanon iti desisyon iti konsilyo kadagiti iglesia. Anya iti reaksyon da. Anya ti kunana iti 15:37. Kunana ti aramid 15:37, ket ni Bernabe, kayat na kumangay kuyog damet kadakwada ni Juan Amanagan Marcos. Versikulo 32, Pastor. Ngumato ko pa iti 32. Kunana ti 32, ket ni Judas ken ni Silas idinto amamadto damet, liniwliwada dagiti kakabsat iti adu asaw, ket pinasingkidan da ida. Oh. No kita antang nga din dito yan, Pastor, ket kunana jay naliwliwada jay desisyon iti iglesia, ken kunana pwede jay napasing kedan da. Isu nga dagiti kakabsat ket nagragsak da kaday jay nga desisyon, Pastor. Isu nga anya iti banagpay nga nangted kadakwada iti ragsak ket daytoy iti bersikulo 25 anya pa iti kunana, Pastor. Kunana ti aramid 15:25, napanunot mi amin ang nagmaymaysa ang naimbag ti pumili kadagiti lalaki ket ibaon mi ida kada kayo agraman kada ay ayaten mi a Bernabe ken ni Pablo. At dapay iti panagmaymaysada, Pastor. So no kitaan tayo dayjay nga desisyon da nga napasamak iti iglesia ket naited kadakwada iti ragsak, iti iglesia napakired, ken iti iglesia ket adda iti panag maymaysada. Isu nga ayto nakabsat anyaman nga issue iti iglesia tayo, no daytoy ket mapagsaseritaan nga nasayaat, matimon nga masayaat, maikkan iti solusyon na mangted iti panagkaykaysa iti iglesia, mapapigsa ti iglesia ken may daydayaw na pa Isos. Pastor, anya dagiti pangrekep nga balikas nga ket mo nga ibati kadagiti kakabsat. Iti kuma panagdakkel tayo nga mamati kini Apo Dios. Panagdakkel tayo nga akas maysa nga kamkamang ken maysa nga iglesia ni Apo Dios. Ket agbalin kuma nga kaugalyan tayo kakabsat. Anyaman nga problema, anyaman nga parikot, anyaman nga dumteng nga panagririnukir ti maysa ken maysa. Nugayam na pintas iti intayo panang taming. Nugayam ikkan tayo ti panawen iti maysa ken maysa. Ket palubusan tayo ti parabor ni Apo Dios nga isu iti mangununa kadagiti amin nga pagsususitan iti iglesia at dagayam iti dakkel nga bunga na ken ragsak na ken kastamet iti panagadu. Uray pay kadagiti saan nga mamati ket kunada dagitoy dagiti tattao ni Apo Dios tanumampay adda ti panagsususit at dalatta iti panagmaymaysa kadagiti panagbiagda. O Pastor, so nga nagsaya da niya, may sapay nga makita tayo ditoy nga makita nga adala ito nga kabsat nga intunot iglesia, Pastor, ket agmi-meeting da. Iti Espiritu Santo iso mangidalan kadakwada. Dayjay iti laglagi pun tayo. Kasi mo ti laglagi pinyo ay iti nakabsat.
nga no kamkamon kayo man iti church board wenno anya man nga meeting iti iglesia, laglagi po tayo ay nakabsat nga anya man dayta nga meeting idatag tayo kay Apo Hesus ket no anya iti idalan iti Espiritu Santo nga desisyon dayta kabsat iti suroten tayo. Ken may sapay nakitaan tayo ditoy nga iti panagmi-meeting tayo nga kas kadagiti umunang iglesia pastor ket noon pa'y adda dagiti opposition, adda dagiti saan nga umawat, adda dagiti sabali ti kapanunutan, ngem laglagi pon tayo ayaten nga gagayem ken kakabsat nga iti parabor na po isos iso ti mga nanay. Ken iti ayat na isumot iti mangtulong kada tayo nang nangruna maaddaan tayo kumati espiritu ti kinapakumbaba iti panagmi-meeting tayo. Dagiti kayat tayo nga sumragman nga mapasamak no duduma saan nga maramid. Ngem paisuruan tayo nga addaan tayo kuma iti espiritu iti kinapakumbaba. Daytoy iti makita tayo nga adal kuma iti napasama nga konsilyo ijay Jerusalem. Nga iti panakaisalakan adalangkin na pa Isus. Numan pa edda ti panagsusupyat adda ti posisyon i-cultivate tayo ay nakabsat iti espiritu ti kinapakumbaba tapno ti iglesia ket mapapigsa ken adda ti panag may-maysana tapno ti kasta ni Apo Dios iti daydayaw. Ayaten nga kakabsat ken kayem awisan kayo iti maysa a panag kararag. Naindaklan nga Dios amami anay langitan. O anyan nga nagayat ka kada kami. Ngainted mo kada kami iti maysa nga adal. Nga numan pa ito ti iglesia ket adda dagiti banbanag nga tamongan mi nga issue no minsan han kami nga kikinawatan. Nga magyaman kami iti daytoy nga naadal mi. Nga babaen iti panangidalan ti Espiritu Santo addaan kami iti panagmaymaysa. Tapno iti kasta may daydayaw ka ken iti iglesyam ket mapapigsa. Nakapsut kami, narkup kami. Nga magyaman kami tadda ti Espiritu Santo amang mangted iti bilag kada kami. Agyaman kami Apo iti panangdengeg mo dagiti kararag mi itinaga na po may Jesus. Amen. Ayaten nga gagayem ken kakabsat, agyaman kami iti kaddayo kada kami. Ket sapay kadi ti parabor ti Dios. Isu iti mapadasan nyo. Diyos tagngina kada kayo. Pastor, thank you very much iti ayat mo ken iti panangkadwam kastamot kada kayo ay ten nga kabsat.